Club Junta, building better Africa. Ndokase nimoni chigawo chinonso chakum'mamawa mwazuka bwanji, muli pati, mukuyendera pati, mukupita kuti. Kati ayi tipereke moni muzina la Ambuye wathu Yesu Khristu. Ati ukazuka wa moyo pamangofunikira kumuyamika Ambuye, kumuuza Ambuye kuti Ambuye zikomo, tsiku la lero ndaliona ndipo tsiku la lero mwachita nane. Ena anzathu afera kutulo, ena anzathu ayikidwa m'manda mtsiku la lero, koma inu ndine ngati tazuka moyo chonchi, wangwiro chonchi, wosadwala, kwabwino kumuyamika Ambuye. Ena anali mu zintchito za usiku za chiopsezo, koma atuluka amoyo abwerako. Anzawo ena adapita ndithu ndikusazika banja bwinobwino kuti ndikupita ku ntchito ya usiku. Chonchi ndikuyankhula pano sanabwere yayi zawavuta. Nje ife ngati tatuluka amoyo, Ambuye alemekezeke. Mu tsiku langa la lero, mu nyengo yanga ya lero, ndimafuna tikambirane nkhani imene lero mutu wake tiwakoke makutu. Tiwakoke makutu andalewa chifukwa samva yayi. Ndinaonapo nthawi ina Samiye Sulemani atamangidwa ndikugona mu chitokosi cha polisi chifukwa chonena kuti adayankhula pa radio ina, ndikuyankhula pamenepo adatchulapo mayina a wanthu. Atatchula mayina a wanthu pamenepo, kenaka unyolo udakwizinga, unyolo udasatira. Ndiye lero ndimafuna ndiphere mphongo pa nkhani imene ya Samiye Sulemani, kuti chifukwa choti adayankhula pa radio ina ndikutchulapo mayina, mpaka na unyolo ndithu udakwizinga. Sono lero ndikulunjika ku chipani chimenechi cha MCP ndi mneneri wake Jesse Kabwira, amenenso adapita pa radio ina m'malo monena mfundo kuwauza Malawi, ndi kuwauza Malawi kuti ife mwina zinthu zativuta, komabe Amalawi tipaseni voti, ndicho linga choti mwina kumene tiyipitirizeku mwina nkutheka zinthu zizamba kuyenda bwino. Sadapite kukakamba zimenezi, koma adampitirapo munthu wina amene iwo amunyoza kwambiri, amene iwo anaona kuti ndikapita pa radio imeneyi ndikanyoza wakuti, ndiye amunyoza mmene iwo amaonera, amunyoza mmene iwo amafunira. Nkhani imene itu ndi ya Profesa Arthur Peter Mutharika, pamene mayi Jesse Kabwira adapita pa radio ina m'malo mokanenapo mfundo za chitukuko, m'malo mokayankhulira chipani chawo, adakayankhulapo nkhani ya profesa yokhayokha, amene ingokalamba, amene isangatumikira Malawi, amene yofunika timpitire ku khoti tikamusumire chifukwa chonena kuti wakalamba, tikasumire chipani cha DPP. Chipani cha DPP chikuoneka kuti chifuna chizizuza nkhalamba, chikufuna chizizuza zigogo. Nje ife takonzeka chipani cha MCP kuti tikasume, komanso kuyankhula mawu achipongwe kwambiri amene ali osamanga ku mtundu wa Malawi. Nje ndimafuna ndiwayankhe mayiwa, komanso ndiwayankhire Profesa Arthur Peter Mutharika. Sikuti Profesa andituma kuti ndiwayankhire, koma ndili ndi shuwa kuti wina akamanyoza kholo la nzake, wina amamva kupweteka. Jesse Kabwira ndi munthu amene wanyoza Profesa Arthur Peter Mutharika, komano ambiri ayankhulapo ndipo ambiri adzudzula mayi. Ndiye ndimafuna timuyang'ane, timuzumule, timuzukute Jesse Kabwira, kuti kodi Jesse Kabwira Amalawi mukamutenga ndi kumuyimika, akukhala ngati ndi munthu kapena chidole.
zikuoneka kuti Jesse Kabwira nkhope yake mukayiyang'anisisa bwinobwino ikufanana ndi pusi. Nkhope ya Jesse Kabwira ikumafanana ndi pusi. Ndiyeno ifeyo pano tiyime pano tizinena kuti Jesse Kabwira nkhope yake ija imafanana ndi pusi, amva bwanji? Nkhope ya Jesse Kabwira imafanana ndi ya mwamuna, amva bwanji? Chifukwa Jesse Kabwira samaoneka ngati mkazi ya, adangopasidwa mawu achikazi, koma nkhope yake ngokhwima ngati ya chimuna, ndiyokhwima ngati ya nkhwere. Amalawi nkhwere mmayiziwa. Jesse Kabwira muzamuyang'anisise bwinobwino, mukazamuyandikira amaoneka ngati nkhwere, amaoneka ngati pusi. Ndino mayi adapita ndithu pa radio pamenepa makapakati zitchula, mwina ambiri simukuziwa kuti adapita pa radio yake iti, anapita pa Mibawa pamene iye wanyoza kwambiri Profesa Arthur Peter Mutharika. Koma chifukwa chonena kuti profesa yosamayankha, ndiye ife taganiza pano pa radio lomwe kuti mmawa uno ife tiwayankhire aprofesawo. Profesa Peter Mutharika sikuti iye ndi amene wakufuna kuti ayimirire ku mtundu wa Malawi kapena ayime nawo chisankho chimene chikubwera pa 16 September pa, koma Amalawi ochuluka ataona kuti akudya chiteze adamupempha, ataona kuti akugona ma filling station adamupempha profesa, ataona kuti fetereza amene ananamizidwa yokuti azagula pa mtengo wa 4,000 nkanthu amaterotu nkhunguni inake imatero choncho kuti muzizagula nkanthu 4,000 nkanthu, ankatero choncho nkhunguni imeneyo inkayankhula zimenezozo kuti Amalawi fetereza musadandaule muzizagula 4,000 nkanthu. Ndiye Amalawi ataunikira mmenemo aona kuti fetereza ujafika pa 100,000 kapena 100,000, thumba la chimanga lafika pa 75,000, mafuta ma filling station mulibe, anthu akukhalira kuguba ndi kumakagona pa filling station. Zonsezi Amalawi adapempha kunena kuti profesa mwina nkutheka abwererenso, chifukwa akabwera ndiye kuti mwina china chake chikhoza kuchitika. Mu nthawi imene anthu adali mu 2020 kapena mu 2019 Amalawi ochuluka ankalira ndi umphawi kumanena kuti mdziko muno muli umphawi koma fetereza ali pa 15,000. Amalawi ochuluka ankanena kuti mdziko muno muli umphawi, thumba la chimanga lili pa 6,000. Ankalira kuti mdziko muno muli umphawi Amalawi koma akudya akukhuta asakugonanso pa filling station. Ndipo zimene zogona pa filling station ngati anthu akudikirira ku chipatala Mankhwala zayambika nthawi ya chakwera. Ndiye m'malo moti Jesse Kabwira abwere apa auze Amalawi kuti mavuto onse wamukukumana nawowa tili ndi njira zimene ife tingakonzere so nkuziyankhula. Lero Jesse Kabwira m'malo moyankhula zimenezo amabwera nkumanyoza Profesa Arthur Peter Mutharika, kuyisiya nkhunguni imene yabweresa muno mavuto, kuyisiya nkhunguni imene yabweresa kusowa kwa fetereza, kusowa kwa mapasipoti, kusowa kwa forex, kusowa kwa mafuta ma filling station, china chilichonse. Nkhunguni imanamizira kuti network, tipite kugula fetereza akuti ayi fetereza alipo koma network zinthu sizikuyenda bwino. Mukamufusa fuso lina akuti ayi koma nkhondo ya ku Ukraine. Ndiye m'malo moti Jesse Kabwira azikamba za nkhunguni yake imene yabweresa mavuto amene tikukumana nawo muno m'Malawi, lero ankukabwera ndi kumayankhula nkumanena kuti ya pano pa ife sitikufuna kuti profesa abwererenso azilamulira dziko chifukwa choti ndi nkhalamba wakula ndi gogo. Iwe ulibe agogo ako, amayi ako aja anangogwa, amayi ako amene anakubereka iwe anangogwa, kapena kwanuko mukafika mwina zaka 60 m'maphana, kwanuko mwina muli ndi ufiti mukafika zaka 60 m'maphana kapena. Ndiye mafuna ndi muyankhe amene Jesse Kabwira kuti ngati ndi uhule wakukwanani amayi kapitani mukapitirize uhule, chifukwa mudazolowera kugona ndi ana ang'ono kuti mwina musakalambe msanga. Ndi nkhope yanu yokhala ngati nkhwereyo, ndi nkhope yanu yokhala ngati pusi, musakwane Amalawi inuya. Mukamafuna kuyankhula yankhulirani chipani chanu cha MCP, koma musayankhule za munthu.
muziwe kunena kuti amalawi ochuluka akutukwanani kwambiri. Ngati kwanu kulibe azigogo, ngati kwanu kulibeko munthu wankulu, ndiye kuti inu kwanuko ndinu afiti mmadiana. Kwanuko ndinu afiti ndipo mmadiana kwanuko. Ndiye ndimafuna nditakuwuzani choncho mayi Jesse Kabwira. Nkhunguni yanuyo imene mayinena kuti ndi president wanu amene afuna kukuyimirirani pa 25 September apa. Makamaka pa 16 September apa. Nkhunguni yanuyo yalephera. Lero imafuna izipita ziko lina lakunja. Akuti ikapepese kumene kumaliro. Ikapepese chifukwa choti nyumba yake, nyumba za anthu ena zapya. Akadangoyankhula kuti nyumba yangaso idali mommo yapya. Mbali imeneyo kumene kwachitika ngoziyo kudali gawo langa la chuma changa. Ndiye mwina chapya kumene koko ndikupita ndikaone chuma changa kuti kodi zakhala motani. Chifukwa mwaba misonkho ya amalawi ochuluka ndikumakagula nyumba kunja. Lero mulungu akwiya wa uchako kumene kuja. Ndiye mmapita kuti mukaone nyumba yanu, osati mmapita kuti mukapepese. Inu mukapepese ngati ndani inuyo. Mukapepese ziko limene lolo chakukhuzani ndi chani inuyo. Kumene kuchimene chikupitira kwenu ndi chani. Mumatenga misonkho ya Malawi kapena mumatenga ndalama zimene zikuthandizidwa ziko la Malawi, mukaona kuti forex muno Malawi ilimo imakuyendesani mseru. Mukaona kuti forex ena chakuthandizani, ziko la kunja la kuthandizani, imakuyendesani mseru, mumamba kuisanza, mumafuna muziisanzira. Ndiye lero akuthandizani ena ake ndi forex. Lero mufuna muitenge forex ija muzipita nawo ziko la kunja. Mukaone nyumba zanu kumene kuti zapya ndi zingati, nanga zapulumuka ndi zingati. Kulibe yapulumuka chimwene, zonse zapyako. Kulibe ku nyumba yanu imene yapulumuka, zonse zapya. Mulungu akwiya wakuotcherani nyumba zanu. Ndipo nyumba zimene zapya kumene kuja zija mwapangisa ndinu kuti nyumba zija zipye. Chifukwa chani? Mulungu amapanga kuthekera kwina kulikonse kuti akhoza kuononga china chilichonse kola munthu mmodzi apulumuke. Ndi chifukwa chake Mulungu adamuuza Loti kuti Loti mutenge mkazi wako iwe ndi apa banja pako muchoke mu Sodomu ndi Gomora muno, chifukwa ndifuna kuononga mzindawo. Sadawerengere kuti Loti adali ndi ziweto zanji, sadawerengere kuti Loti adali ndi chani, koma ndangomuza kuti iwe ndi apa banja pako thawa muno muziko. Ndifuna kuwotcha mzinda umenewo. Ndiye awotcha mzinda uja chifukwa chona kuti inuyo mukuba misonkho ya Malawi ndi kumapita kumene kuja. Mwasala pang'ono tumphulikira mu ndege inuyo. Ndikufuna ndikuuze na chakwera kunena kuti mwasala pang'ono mapeto ake muphulikira mu ndege inuyo. Ndipo mzimu wa m'bale wanu uja ukusausani kwambiri. Mzimu wa chilima anthu a MCP ukusausani chifukwa cha lero mwasavuka mukuyankhula zosakhalamo. Mmalo mopita ma radio station ndi kumakakambamo zachitukuko chimene inu mwachilephera kuchichita kuti Amalawi mwathandiza motani. Lero mukungokhalira kunenamo za munthu, nkumanenamo za profesa. Ndiye musamutole mdala uja chifukwa chonena kuti mdala uja samatha kuyankhula. Ife timuyankhulira kunena kuti inu mwalephera, Amalawi sakuyenera kupasani voti. Inu mwalephera, Amalawi sakuyeneranso kuti akupaseni kuthekera kwina kulikonse kotinso inu mbwerere mboma chifukwa ndinu anthu olephera. Lero mmalo moti muyendesa chitukuko muno Malawi mulikalikiliki kusakasaka anthu omenyera maufulu kapena anthu oyankhulapo pa nkhani za ndale amene atakunyozereni chipani chanu ndi kumasaka ndi kumagwira ndi kumamanga. Chimene mukuziwa inu ndi chimenecho. Ndiye ndimafuna ndikunenereni kuti Mulungu wakuyang'anirani kumbali. Mulungu wakuyang'anirani kumbali ndipo mmitu mwanu muwasiyamo mamina okhaokha. Mulibe monso cha nzeru chimene mungawuze eno Amalawi. Amalawi ndikuyimbirani m'manja. Komanso ndimafuna ndiyankhule ndi Amalawi ena. Amalawi amene mukungosatira zina zili zonse nzopepera zimene kunena kuti inu mmene walepherera chakwera. Lero mufuna mundize kuti inu mmadya dera inuyo, mumadya masamba inuyo ndikugonera masamba nthawi imene profesa ali pampano. Mumakolola chimanga chanu ndikusiya nyumba ndikumaziwa kuti ayi ngati nyumba mwanu inu simunakolole koma khomwero loyandikana nawo kumapezeka ganyo kumene koko. Kumapezeka ganyo kumene kwenu ndikupita ndikukagwira ganyo ndikupasidwako chimanga ndikumadya. Koma lero ku nyumba imene inu mumapita kukapasidwako ganyo lero sizikutheka kuti mukhoza kukapasidwako ganyo chifukwa zavuta pena paliponse. Chakwera umphawi wache wasiya nyumba ina iliyonse ngakhale ndi ya munthu olemera amene.
ndiye lero mukubwera apa ndikumayankhula nkumanena kuti yayi tifuna tibwererenso mboma, mufuna muzango mwaphe amalawiwa, mufuna mungu amaliza amalawiwa kungu apha basi wonse mmalawi muno wonse apezeka mwalira basi musale mu muzikoli. Ndiye mafuna ndikuuze we Jesse Kabwira ni nkhope yako khangati gay, ndipo iwetu mmene ukuonekera namba wapangapo za ugay, iweyo mmene umaonekera iweyo Jesse Kabwira, iwe wakwatirapo azimayi anzako iweyo ndikuwauza kuti ndiwe mwamuna. Iwetu olokupasa suti ya ine iweyo kuti uvale, iwe uvala iweyo, ndipo anthu akhoza kupasa kuti bambo muli bwanji, chifukwa chosakuoneka bwino, milomo ili ng'ambike. Simungopasa nako maudindo chifukwa choti kuti nonse ndino amozi akhuluko okhaokha. Simungopasa nako maudindo chifukwa choti nonse ndino makhuluko okhaokha. Anthu osaumbalidwa, anthu osavinidwa, ana marasmus. Ndiye mafuna ndikuze kuti siyani kulimbana ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndipo profesayo ali ndi anthu ake amene afuna kuti azamvotere, ndipo akusimikiza, ndipo akamagona amazuwa kunena kuti voti yanga ndikapereka kwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndiwo chuluka amene akuti akamagona ndikumaganiza kuti voti yanga ndikapereka kwa profesa. Ndiye inu mukamabwera apa ndikumanena nkhobwe zanuzo zosamvekazo m'malo moti muziyankhulira chipani chanu, kapena ndikufunseni ndinu mneneri wa profesa, inuyo a Jesse Kabwira ndinu mneneri wa Profesa Arthur Peter Mutharika, kuti muzikamba za Profesa Arthur Peter Mutharika, kupusa, kupepera, kumbwambwana, kuganiza modontha, kuganiza mopepera ngati mwana wa marasmus. Pitani muzikadya ndalamazo ndipo nthawi yanu yakutherani. Ngakhale mutamunena bwanji, mutamunyoza bwanji profesayo, ife tili pano. Chifukwa ndanena kale kuti kholo la wina likamanyozedwa, iwe ngati uli mwana wa nzeru uyime umuuze amene akunyoza kholo la nzakoyo, umuuze kuti ayi sizoona, mulangidwa inu posachedwa apa, ndipo inu nonsenu mukapezeka muli khomo lija la ku Gahena. Pompano kwasalatu miyezi yochepa, muganiza kuti mungamange amalawi angati, muganiza kuti mungachitiza mtundu wanji kuti amalawi mpaka nakafike point yokuopana. Kuteko kuti kubwera kusogolo kuno akabwera, ndifuna ndikuuze na Jesse Kabwira, ndifuna ndikuuze kuti ikubwera tu kusogolo kuno sikuti anthu azakuopani, anthu akuthyolani mendo ngati simukuziwa. Anthu tusazaopa mfuti, sazamuopa Chakwera, sazaopa msilikali, msilikaliyo azalandidwa mfuti ndipo azathyoledwa. Ngati mukulitengera ziko lipangongo ngati ndi nthawi yakamuzi, ino tusi nthawi yakamuzi. Ino anthu opusa kwa basi ku chipani cha MCP, mwankumana kukula mitu okhaokha, anthu opusa kwambiri, anthu ompwambwana. Pompano Samia Sulemani walowa kundende, nkhani yake yopita pa radio kangotchula mayina ena ake. Lero chaza ndi ndani? Mukufuna DPP akamakuyankhani muzi amanga, mukufuna Ford akakuyankhani mwa amange, mukufuna UTM simukuwatokosola dala, mukuwatokosola dala to anzanu. Ndikumapita ma radio station, pitani ndikukula kwanu milomoko, ndikukula kwanu mituko, ana marasmasi. Bwanji mundolole tishane pamene pa mama uno ndikupezaninso cha ma 1:30 masana uno, pamene ndibwere ndikukathamula nyimbo pano pa radio lomwe. Koma apa ndimangofuna nditsuke nkamwa chifukwa cha anthu opeperawa, anthu amene akuzitchula kuti atakuyendesa boma, koma kuyendesa kwache kwa jikha, kuyendesa kwache kwa on and off, kuyendesa kwake konena kuti munthu ndikumaganiza kuti kodi mwana wadwala imawa ndilowere naye chipatala chake chiti, ndalama ndilibe, kapena ndipite ku private, ndikapitanso chipatala chapa kwathu chimankhwala palibe apa. Anthu opeperawa, anthu opusa kwambiri, ndimafuna ndi ayankhule amenewa a Jesse Kabwira. Khule lalikazi, khule longo ogonedwa ndi wana, khule longo ogonedwa ndi anthu osasamba, khule longo ogonedwa ndi amisala. Ngati uhule wakukwanani, pitani mukangokhala kubala konko, muzikacheza konko, osati mubwere muziti nyasa apa iyayi ngati anthu ogwera muthobwa milomo yayikuluyo. Kwe musipiku zangokhala kozokuda zokhazokatu ngati Sofia. A Jesse Kabwira kudali bi ngati kuseri kwa mphika, kudali bi ngati nyamu, kudali bi ngati dothera makande. Tamonereni Jesse Kabwira ondiyankhulisa pambali, mwana osaumbalidwa,
mbuzi ya munthu usazabwerezenso kunyoza kholo la anzako, usazabwerezenso kunena kholo la anzako kuti ndilokalamba, mwana wa njoka, bwantasa, gulugunyinda, khokhokho, khakhakha na mchidwe na thesi tamuonereni. Amalawi osavotera chipani cha MCP chatizuza mukwanira. Ife sitinagonerepo chigwada yaya, lero tikugonera chigwada lero. Sitinagonepo pa filling station, sitinasowepo fertilizer zina lathu lotuluka zina ndikutuluka koma fertilizer osapasidwa sizinachitikepo. Mbuzi za wanthu izi zizipita, akanyimbi akanunkhire kutali tawaonereni. Ndapita Munyanane road ine tikumane ndati 1:30. Club Junta, building better Africa.